ke na le bodi ke tlabe ke tlhoka gape ge ke bolela le wena ka ena mokgo ge dikolo di tswalela ngwana ka matsobane o leba go la Mozambique wa go kopana le baruti ba maemo a godimo ba le ba go laola dikereke ka moka ko re taba tsewe le bo moruti kgole ke ra maja Millicent ba ya wena a ke re wa kwa ge le gore o nthaka ka moga ga go sejwa le jwane o mpotse letšatši le la motlholo ke seke ka re ge ke bolela le wena wa tsenya leina la lebilikoti le ba reng ke kgole kua Mozambique wa go bona a go e mabilikoti ya go tshwana le bogole ngaye nkolo wa ka re tuele thelapo bolela taba tša bosetša soki jale matsobane kwa kore o boya lefaya ke ra re o boya le taba tšela tša pekothote center theletša mogwerake ke re maatla ka moka tla beya le magetleng a matsobane go boeng ga gago o wa go tsorama setulo sa kgole na o reng